Croeso i chi gyd i'r oedfa. Mae'n hyfryd iawn gael eich cwmni chi. A fe yna gyfle i gymdeithasu hefyd ar ddiwedd y gwasanaeth dros baned. Ond mae'n braf bod chi'n cael sgwrs ar y cychwyn. Mae'n rhan o fod yn eglwys, dydy. Nid pobl ddiarth yda ni, ond pobl sydd hefo diddordeb a cyfle i gymdeithasu. Dwi'n cychwyn ar nodyn trist drwy gyfeirio at farwolaeth Betty Wyn Davies. Mi oedd hi erbyn hyn rhai blynyddoedd yn byw yn Southampton. Ac mi ffoniodd Helen bore dydd Mawrth i ddweud i bod hi wedi marw ar y bore hwnnw. A mae ganddo ni atgofion melys iawn o Helen, o Betty Wyn a Denzil. Oedden nhw yn hwyliog, oedden nhw yn llond stafell, mi oedden nhw'n gefnogol iawn i waith yr arglwydd Iesu Grist. Nid yn unig yn Ebenezer, cyfnod yn y priordy, hefo undeb yr annibynwyr, hefo'r cwr chwarter, oedden nhw'n cefnogi y gweithgareddau. Oedden nhw'n presennoli hunan, ac hefyd mi oedden nhw'n hael. Blynyddoedd yn ôl oedd Vicky a fi yn mynd am ginio dydd Sul i'r Bari lle oedden nhw'n byw. Ac enghraifft o'i cymeriad nhw oedd nid un pwdin oedd i'w gael yn eu tŷ nhw, ond o leia 3 pwdin. Ac oeddech chi'n cael dewis neu cyfuniad o'r 3 pwdin. Ac fuon nhw'n rhan allweddol o fywyd Ebenezer ers y 50au. Ers iddyn nhw symud yma i fyw, Denzil yn dod i hyfforddi fel meddyg, ac fe gafodd Betty Wyn swydd fel athrawes. Dwi'n credu bod ti wedi cychwyn yn Cardiff High, fanno y dechreuodd hi ddysgu. Ond mi oedd hi'n wraig abal, yn wraig sylweddol, yn wraig gynnes iawn. Oedd yn braf ac yn hwyliog i fod yn ei chwmni hi. Ac fe brofodd y teulu Ebenezer yr hwyl a'r sylwedd hwnnw dros yr holl blynyddoedd. Mi oedd hi wrth gwrs yn un o'n chwiorydd ni, a mi oedd yna gymdeithas gref a dylanwadol iawn o chwiorydd. A da ni wedi colli gymaint ohonyn nhw yn ystod yr 5 mlynedd diwethaf. Felly coffa da am Betty Wyn Davies. Does na ddim trefniadau angladd eto, ond maen nhw am ddod yn ôl i y Bari mwyn cynnal y gwasanaeth angladdol. A pan fydd na fanylion, mi fyddai'n rhoi gwybod i chi cyn gynted ac y bob modd. A da ni yn cydymdeimlo hefo'r teulu yn ei gyfanrwydd, yn arbennig hefo Helen, y ferch, a Paul, y mab, a'r teulu estynedig i gyd. Gai wahodd John i gyhoeddi. Bore da, a croeso i'r oedfa fwreol. Jyst eich goffa pawb am 3 o'r gloch yn oedfa draw yn yr Eglwys Fethodistiaid, ac am 4 mae Angor Greenstown yn cyfarfod yn Big Church. Fori, 9 Chwefror, mae criw agor y llyfr yn mynd draw i ysgol Berllan 10, pob dymuniadau iddyn nhw weld hynny, a mae'r cwrdd gweddi fel arfer am 7:30 yng Nghapel y Methodistiaid ac hefyd ar y Zoom. Dydd Mawrth, mae criw ffrindiau bach yn cwrdd yn neuadd y Methodistiaid, a ni'n ddiolchgar iawn i Rachel a'r tîm o bobl sydd wrthi gyda'r fenter lwyddiannus yma, felly pob dymuniad da. Dydd Mercher, mae tîm o Ebenezer yn y Ganolfan Glud, a diolch i bawb am i ymdrechion ac yn bod yn barod i wirfoddoli. Dydd Sul nesaf, Roedfaon am 10 yma, addoliad dan Ofal Alun ac am 3 oedfa yng Nghapel y Methodistiaid. Dyna chwiliad yr wythnos. Diolch yn fawr. Dwi'n gwybod os da chi wedi bod yn gwylio y newyddion, da chi'n un o'r bobl yma sydd yn dewis peidio gwylio y newyddion erbyn hyn. Oherwydd i fod o mor dywyll a negyddol a cas. Yn amal iawn, da chi'n gwylio'r newyddion. Chwarter awr am Epstein yn ystod yr wythnos,
a'r bobl lwgwr yma oedd yn ymweld â fo a cyfoethogion a'r arweinyddion gwleidyddol oedd yn cowtwio i'r dyn rhyfel yma. A wedyn, ar ddiwedd y newyddion, ydych chi'n dweud, gan finally, maen nhw'n dweud, mae yna gi wedi bod lawr twll, a maen nhw'n diallu bod yn Kent. A dych chi'n fel, diolch am y newyddion da, ar ddiwedd y newyddion drwg i gyd. A mae'n gwneud chi deimlo yn fflat ac yn isel yn aml iawn. A da ni fel cenhedlaeth yn clywed mwy yn y byd, am y byd, mewn wythnos, ac oedd yn cyn-deithiau ni drwy gydol i oes i gyd. Da ni yn yr oes bresennol yn gweld a chyfarfod mwy o bobl mewn diwrnod nag oedd pobl 200 mlynedd yn ôl yn cyfarfod yn ystod i bywyd ar ei hyd. A da ni ddim wedi addasu, dwi'n credu, i allu delio fo'r holl wybodaeth yma sydd yn dod i'r ffôn ar ein pocedu ni, ar ein llechan ni, ar ein teledu. A da ni'n gwybod sut i ddelio hefo fo i gyd. A felly, o'n i'n meddwl, sy'n ni'n cychwyn y bore yma ar nodyn positif. Os na allwn ni fel Cristnogion sylweddoli bod yna reswm i lawenhau bod yn bositif ac yn llawn gobaith. Does na neb ar wyneb y ddaear yma all bod. Ac wrth i mi baratoi yn ystod yr wythnos, mae y pennill yn dod i fy meddwl i. Y pennill yma, newyddion braf a ddaeth i'n bro, chwi hyddant gael ei dwyn ar go. Mae'r Iesu wedi cario'r byd, caiff carcharorion fynd yn sydd. Dych chi'n just mynd trwy hwnna mewn Cymraeg modern, oce? Mae yna newyddion da wedi dod i'n hardal ni, i'n gwlad ni. Hwy hyddant gael ei dwyn ar go, mae'r newyddion yma yn werth i'w gofio ac i'w rannu. Cos nath y penillion yma ddangos gyntaf yng nghyfrol William Spencer-Celyn, Hallelujah. So da ni'n mynd nôl i tua 1750, a mae iaith yn newid ynddo. Mae'r newyddion yma werth i gofio a'i rannu. Mae Iesu wedi cario'r dydd. Ddoe na Lloegr gario'r dydd yn erbyn Cymru. Dwi'n mynd sôn am hwnna eto. Just enghraifft o beth i ystyr hwn. Bod Iesu yn fuddigol, bod Iesu wedi concro, bod yr Iesu yn llywodraethu, a da ni yn bobl Iesu Grist ac yn rhan o'r deyrnas sydd yn concro ac yn mynd i concro. Teyrnas cariad Duw. Mae'r Iesu wedi cario'r dydd. Yn dywediad o, ydy, bod yn cario'r dydd. Caiff carcharorion fynd yn rhydd. Mae'n golygu bod Iesu yn rhyddhau ni. Yn rhyddhau ni o ofidiad, yn rhyddhau ni o fethu delio efo problemau, yn rhyddhau ni o ofn pethau, ofn y drwg, ofn yr hyn sydd ar y newyddion, ofn y drwg sydd yn cael o'na ni yn hunan, oherwydd i fod o wedi cario'r dydd drwy y groes a'r atgyfodiad. Felly mae neges y bennill yn un cadarnhaol. Pobl Iesu Grist yda ni, a mae Iesu Grist wedi dod â newyddion da sydd yn ennill y dydd, neu concro'r dydd, a da ni'n rhan o hynny. Ac o'n i'n edrych yn y caneuon ffydd ac yn meddwl, mae yna gitgan yna, dim hon, o'n i'n ganu fel hogyn bach. Oedd Elfed Lewis, yr canwr gwerin, wedi gwneud gitgan yn yr 90au. A dyma ni'n ton o ddi, so dyma fi'n di chwilio. A dyma fi'n dod ar draws y gitgan yma. A dyma fi'n meddwl, dyma'r gitgan o'n i'n ganu pan o'n i'n ifanc, yn Pendref. O hyfryd fydd heddiw yma. Pobl Iesu Grist, mae heddiw'n hyfryd fydd. Goffennodd Iesu fi yn rhydd. Fe'n dysgodd i y ffordd i fyw gan lawenhau a moli Duw. Hallelujah, hyfryd fydd.
o hyfryd fydd, gollyngodd Iesu fi yn rhydd. Mae Iesu'n rhoi newyddion da i ni yng nghanol tywyllwch a newyddion negyddol y byd. Ac oherwydd yn bod ni'n credu a dilyn Iesu Grist, mae ganddo ni obaith nad oes neb yn mynd i ddwyn oddi arna ni. Sylwch chi oedd Iesu'n dweud yn yr Oryw Ystafell, yr un fath gyda chi meddwl wrth y disgyblion. Da chi'n teimlo'n drist ar hyn o bryd, ond bydda i'n eich gweld chi eto a byddwch yn dathlu. A bydd neb yn gallu dwyn eich llawenydd oddi arnoch. Sgynnon ni lawenydd yn yr Iesu. Ydyn ni'n sylweddoli fod ganddo ni obaith nad oes neb yn gallu dwyn oddi arna ni. Dim newyddion drwg y byd, dim y sôn am ryfela, gwrthdaro, anghyfiawnder, llygredd gwleidyddol. Oherwydd fod yn llawenydd ni yn seiliedig, nid ar yr hyn sydd yn digwydd, ond ar gariad Duw yn Iesu Grist. Byddwch yn llawen gyda bob amser am eich bod yn perthyn i'r arglwydd. Dwi'n dweud eto, byddwch yn llawen. Newyddion braf a ddaeth i'n bro. Gawn ni gydweddu. Arglwydd Nefel, da ni diolch i ti am bore dydd Sul newydd. A dyfo ti drwy'r ysbryd glân wedi yn tywys ni i fod yma yn cen, i addoli, i ddysgu, i gymdeithasu, ac i sylweddoli o'r newydd y gobaith sydd ganddo ni yn y newyddion da Cristnogol. Ac nad oes unrhyw amgylchiadau byd-eang, cenedlaethol na phersonol sydd yn dwyn y llawenydd a gawn ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth i ni fod gyda'n gilydd yn ystod yr awr fach yma, gad i ni fod yn llawen ac yn obeithiol. Oherwydd yn yr arglwydd Iesu Grist, fod ti wedi ymyrryd a hanes y byd hwn, ac anffyddlondeb dynoliaeth, a dyfod ti'n rhoi ffordd i ni i ddod i berthynas hefo ti, ac hefyd i fyw bywydau o ddilyn Iesu Grist. Newyddion da a ddaeth i'n bro, pwy heiddant gael ei dwyn ar gof, mae'r Iesu wedi cario'r byd. Mwyn i enw. Amen. A dewch i ni ganu efo'n gilydd. Yr emyn cyntaf. Yng Nghrist ei hun mae ngobaith i, ef yw fy hael fy nerth fy nghân. Diolch, Richard.
A'r emyn yna yn cadarnhau yr adnodau, fod yn gobaith ni, fod yn sicrwydd ni, fod yn llawenydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Beth bynnag sydd yn digwydd yn y byd, yn y cenedl ac yn y bywyd personol. Un y ddau o bethau i rannu hefo chi. Cofiwch fod y bocs bwyd sych yn y cyntedd ar y ffordd allan. Diolch i'r rhai hynny sydd wedi cyfrannu y Sul dwytha. Os oes ganddoch chi ddeunydd rhwch nhw yn y bocs, bydd o mynd tuag at waith enfys gobaith efo ymgeiswyr lloches a digartref yma yng Nghaerdydd. Wedyn yr ail beth yn y fan yma ydy dathlu 200 Ebenezer. Mae gwasanaeth arbennig pnawn dydd Sul y cyntaf o Fawrth. A da ni isio annog yn gilydd ac annog ffrindiau i ddod hefo ni i ddathlu ar y dydd hwnnw. Mae yna ddigwyddiadau eraill yn ystod y flwyddyn, ond da ni'n gwahodd pobl sydd wedi bod yn rhan o'n bywyd ni dros y degawdau i ddod i'r gwasanaeth yma i ni gael dathlu yn bod ni yma fel cynulleidfa. Oedd ganddyn nhw'n gweinidog 200 mlynedd yn ôl. Doedd ganddyn nhw ddim adeilad 200 mlynedd yn ôl. Ond mi oedd ganddyn nhw weledigaeth. A da ni'n rhan o'r weledigaeth honno o hyd. Yn bod ni'n tystio i Iesu Grist a chariad Duw yma yn y brif ddinas. Felly fydd hi'n gyfle i ni ddathlu gyda'n gilydd ar Fawrth y cyntaf, 3 o'r gloch, ac mi fydd yna luniaeth yn y festri i ddilyn ac 1 neu 2 o bethau i'w gweld. Yna, y trydydd peth ydy, mae Open Doors, fel da chi'n gwybod, yn gweithio'n arbennig hefo Cristnogion sydd yn cael eu herlyd a'u camdrin. A bob blwyddyn maen nhw'n dod â rhestr gwylio allan, sef y 100 gwlad, lle mae, y 50 gwlad, lle mae Cristnogion yn cael eu herlyd fwyaf. A ar ddechrau'r flwyddyn, maen nhw wedi dod â World Watch List, byr, bydd na un Cymraeg yn ymddangos nes ymlaen yn ystod y flwyddyn, a da ni'n ei ddefnyddio fo yn y cwrdd gweddi i weddio dros yn brodyr anchwiorydd. A'r 10 gweitha, top 10 yn y byd dechrau 2026, North Korea, mae Gogledd Korea, mae wedi bod yn rhif 1 ers blynyddoedd maith. A mae Cristnogion, a chi'n bod, mae'n beryglus i wneud hyn yn Gogledd Korea. Oherwydd, da chi'n cael eich carcharu a'ch camdrin oherwydd bod nhw'n dilyn yr arglwydd Iesu. Ac yna gwledydd eraill, rhif 2, Somalia, mae'r enwa yma'n codi ar y newyddion, ond os am sôn am yr erlyd sydd yn digwydd yn aml. Yemen yn drydydd, Sudan, Eritrea, Syria wedi bod ar y newyddion, Nigeria, a mae yna sefyllfaoedd difrifol yn digwydd mewn llefydd fel Nigeria, lle mae adeiladau Cristnogion yn cael eu llosgi i'r llawr oherwydd i bod nhw'n dilyn Iesu Grist. Pakistan, Libya ac yna Iran yn rhif
10. A jyst tynnu un sylw ni y ffaith nad ydy'r rhyddid crefyddol yn rhywbeth sydd yn digwydd ym mhob man. Da ni diolch i'r drefn i fod o yn digwydd yng ngwledydd Prydain, a bod ni yn rhydd i ddod i addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. Ond heddiw yma, mae yna gyd Gristnogion sydd mewn ofn, sydd yn cael eu camdrin, sydd yn cael eu bygwth o fynd i le o addoliad. A mae yn angenrheidiol i ni gofio amdanyn nhw ac i weddio drostyn nhw yn gyson. Byddai'n gweddio yn y munud na i gofio am yr rhai yna. Rwy'n cwestiwn y bore. Da ni wedi bod yn mynd trwy cwestiynau mae Iesu Grist wedi ei ofyn. Chi'n cofio be oedd y cwestiwn bore dy Sul dwytha, dwi'n siŵr? Be, Rachel? Pwy wyt ti yn dweud ydw i? Diolch yn fawr. Cwestiwn Iesu i Pedr. Sydd yn gwestiwn i ni hefyd, pwy da ni feddwl ydy'r arglwydd Iesu? Da chi'n cofio'n iawn be oedd bythefnos yn ôl erbyn hyn? Da iawn. Da chi'n cysgu. Ond na neb yn cofio bod ydy'r Sul dwytha gyda llaw. Fotar arall di hynny. Wan ta, cwestiwn heddiw ydy hwn gan yr arglwydd Iesu Grist. Ai am i ti fy ngweld i yr wyt ti wedi credu? Dy'n cwestiwn, os rhywun yn gwybod lle mae y cwestiwn yma'n cael ei ofyn? Rhyw syniad? Mae'n hanes reit gyfarwydd. Da chi'n gwybod am yr hanes fydda ni'n sôn amdano fo? Alison? Da iawn. Yw ti'n llygad dy le, beth bynnag? Cwestiwn i Thomas dangos drwy droi i Efengyl Ioan, pennod 20. Iesu Grist wedi atgyfodi ar y Sul hwnnw, ac yna mae'r pethau yma yn digwydd. Noson honno, sef nos Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd, bod y drysau wedi eu cloi am fod ganddyn nhw ofn yr arweinwyr i ddewig. Dyma Iesu'n dod i mewn a sefyll yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Yna dangosodd ei ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'r arglwydd. Yna dywedodd Iesu eto, Shalom, yn union fel anfonod y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chwi. Wedyn chwythodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os gwnewch chi faddau pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny yn cael eu maddau. Ond os fyddwch chi ddim yn maddau iddyn nhw, fyddan nhw ddim yn cael maddeuant. Doedd Thomas ddim yno pan wnaeth Iesu ymddangos. Thomas oedd yn cael ei alw yr efaill 1 o'r 12 disgybl. Dyma'r lleill yn dweud wrtho, da ni wedi gweld yr arglwydd. Ond ei ymateb oedd, nes i mi gael gweld ôl yr hoelion yn ei arddyrnau, a rhoi fy mis yn y briwiau hynny, a rhoi fy llaw i mewn yn ei ochr, na i byth gredu'r peth. Wythnos yn ddiweddarach roedd y disgyblion yn y tŷ eto, a'r tro hwn roedd Thomas yno gyda nhw. Bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu mewn a sefyll yn y canol a dweud, Shalom. Trodd at Thomas a dweud, edrych ar fy arddyrnau, rho fy mis i mewn ynddyn nhw. Estyn dy law i'w rhoi yn fochori. Stopia amau, creda. A dyma Thomas yn dweud farglwydd am Duw. Ti wedi dod i gredu am dy fod wedi fy ngweldi, meddai Iesu wrtho. Mae rhai fydd yn credu heb weld yn mynd i gael ei bendithion fawr. Gwelodd y disgyblion Iesu yn gwneud llawer o arwyddion gwirthiol eraill,
Ond dwi ddim wedi ysgrifennu nhw amdanyn nhw yma. Ond mae'r cwbl sydd yma wedi ysgrifennu mwyn i chi gredu mae Iesu ydy'r Meseia, mab Duw. Pan fyddwch chi'n credu, byddwch chi'n cael bywyd drwy ei awdurdod A da ni rhoi diolch i Dduw am ei air. Rwan ta, dydy Beibl.net ddim yn rhoi y frawddeg fel cwestiwn. Ac felly dwi'n mynd i ddefnyddio fersiwn Beibl Cymraeg newydd diwygiedig sydd yn ei osod o fel cwestiwn. A am i ti fy ngweldi yr wyt ti wedi credu. A da ni am aros efo'r cwestiwn a'r cyd-destun am chydig y bore yma. Oherwydd i fod o'n codi cwestiynau ynglyn a ffydd ac i'n hymateb ni i'r hyn mae Iesu Grist wedi ei wneud a'i ddysgu i ni. A am i ti fy ngweldi yr wyt ti wedi credu. Mae y cwestiwn yn cael ei ofyn mewn cyfnod cyffroes wrth gwrs a dyrys yn hanes Iesu Grist ei hun ac yn nechreuad yr Eglwys Gristnogol. Mi oedd Iesu Grist wedi atgyfodi, mi oedd o wedi marw ar y groes, dyma nhw'n cymryd i gorff o'i lawr oddi ar y groes ac yn gosod y corff mewn bedd gwag. Ac mi oedd rhai o'r disgyblion yn dystion i hynny, yn gweld ei farwolaeth, yn gweld y corff llipa yn cael ei osod yn y bedd, a'r maen y ceuad yn cael ei gau ar y bedd. Ond ar y bore Sul, yn y bore bach, dyma nhw'n dechrau clywed rhyw stori anghredadwy. Dyma rhai o'r gwragedd yn mynd at y bedd hefo per aroglau oherwydd i bod nhw angen trin y corff marw. Ac wrth iddyn nhw gyrraedd y bedd, mi oedd y ceuad, y maen carreg fawr yma, wedi cael ei symud oddi wrth y bedd. Dyma rhai o'r disgyblion yn edrych i mewn ac oedd y corff wedi diflannu o'r bedd. Yn y bedd mi oedd na berson, negesydd, angel, negesydd Duw. A dyma fo'n dweud, dydy o ddim yma. Mae o wedi ei gyfodi. Hynny yw, mae Iesu Grist oedd wedi marw, wedi dod yn ôl yn fyw. A dyma fo yn dweud wrth y gwragedd, ewch i ddeud wrth y disgyblion fod Iesu Grist wedi dod yn ôl yn fyw, yn ôl yr addewid oedd o wedi ei roi. A dyma'r gwragedd yn mynd draw at y disgyblion a dweud, da ni wedi gweld yr arglwydd Iesu, oedd Mair yn un, oedd nhw wedi cofnodi bod Mair wedi weld o. Mae o dal yn fyw. A mae rhaid i mi bwysleisio eto y lle canolog i ferched yn yr Efengyl Gristnogol, bod nhw'n ran canolog yn hanes yr atgyfodiad. A fod Iesu wedi gofyn yn benodol i fenywod i fynd ar newyddion da am atgyfodiad Iesu Grist i'r dynion. Dwi'n gobeithio na fydd rhaid gwneud y pwyslais yna mewn cyd-destun Cristnogol yn ystod y degawdau sy'n dod. Ond mae'r Eglwys Gristnogol wedi bod yn euog o fod yn batriarchaidd. A mae yna rai canghennau o hyd sydd yn gwrthod safle cyfartal i ferched, na gweinidogaeth, na chyfraniad, na phregethu merched pan fod dynion yn bresennol. Ond yn yr arglwydd Iesu, da ni'n gweld yr agwedd yma o gyfartaledd i fod o'n gofyn i ferched yn gyntaf un, ewch ar newyddion yma sy'n mynd i ysgwyd y byd a dealltwriaeth dynoliaeth o'i bodolaeth nhw yn llwyr. A dyna a ddigwyddodd. Rwan ta, mae rhaid i ni ddod dros y syniad 2000 o flynyddoedd yn ôl bod pobl yn fwy twp na ni. A bod nhw'n credu unrhyw beth fel rhyw stori bach bod dyn wedi dod yn ôl yn fyw
ar ôl iddo fo farw. A mae stori Thomas yn dangos i ni ymateb gwahanol i'r bragedd a'r disgyblion, oherwydd bod o'n gwrthod credu yn yr atgyfodiad ar y dechrau. Hynny yw, mi oedd y ffaith fod person wedi dod yn ôl yn fyw mor anghredadwy a sa un o'n ffrindiau ni sydd wedi marw yn dod yn ôl yn fyw heddiw yma ac yn ymddangos yma. Doedd o ddim yn beth oedd yn digwydd, oedd o'n anialladwy, oedd yn groes i drefn naturiol bywyd. Ac oedd nhw rywsut yn agosach i farwolaeth na ni. Da chi bod, oedd cyfartaledd oedran llawer is. Mi oedd plant bach, babanod yn marw yn aml yn y cyfnod hwnnw, oherwydd oedd ganddyn nhw ddim yr adnoddau meddygol sydd ganddo ni. Ac felly, mi oedd iddyn nhw clywed bod rhywun wedi atgyfodi yn gwbl syfrdanol ac anisgwyl. Ond nos il yr atgyfodiad, mi oedd y disgyblion wedi hel at ei gilydd yn yr oruwch ystafell. A wedi cloi y drws oherwydd i bod nhw'n ofn y gymdeithas, ofn yr Iddewon. Wrth gwrs, oedd wedi dal a chroesoelio lladd Iesu Grist y dydd Gwener cynt. Ac wrth iddyn nhw fod yna hefo'i gilydd, dyma Iesu'n ymddangos fod y drysau wedi ei cloi a dweud shalom, tangnefedd i chi. A fi allwch chi ddychmygu y sioc, allwch chi ddychmygu i fod o'n gwbl anialladwy, bod Iesu wedi dweud wrthyn nhw y bydda fo'n dioddau, bydda rhyw dirdodan i ladd o, ac y bydda fo'n dod nôl yn fyw tridia wedyn. Ond da chi'n gwrando ar bobl, dydach, a da chi'n mynd ymyru, dweud y pethau mawr yma dydy. Dweud y pethau mawr, da ni adael efo dweud hynny, na ni ddim torri ar ei draws o wrth iddo fo siarad. Ond fi allwch chi ddechrau synhwyro yr cyffro ymhlith y disgyblion. Reit, da ni wedi gweld Iesu Grist. Da ni wedi gweld y briwiau ar ei ddwylo ni, ar y ddyrna fo. Da ni wedi gweld lle nath y wywffon i drywanu fo ar y groes. Fydden nhw'n dechrau dweud, da ni wedi gweld Iesu, mae Iesu Grist yn fyw. Ond y pwynt mae Ioan yn ei wneud, doedd Thomas ddim hefo nhw yn o sul gyntaf honno. A mae siŵr wrthyn nhw ddeud wrth ei gilydd, mae'r broffwydoliaeth wedi cael ei gwireddu a mae Iesu wedi concro marwolaeth. Bydden nhw'n rhannu hyn efo'i teulu, efo'i cymdogion, efo'i gilydd. A dos bosib bod Thomas wedi clywed hyn yn ystod yr wythnos. Ac oedd wedi dweud, os na wela fi ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ochr, ni chreda fi byth. Felly yn y cyfnod yma, mi oedd na frwydr yng nghalon Thomas. Maen nhw'n deud bod o wedi atgyfodi, ond dwi ddim yn credu bod hynny yn wir. A mae honno'n frwydr yng nghalon lot o bobl, wrthod wyneb yn wyneb, a y newyddion ar Efengil Gristnogol. Bod Iesu wedi marw drosta ni, bod o wedi atgyfodi gan goncro marwolaeth a teyrnas y tywyllwch. Ydy o'n wir? Ydy o'n lol? Ydy o'n fusoleg? Ydy o'n rhywbeth maen nhw wedi ddyfeisio? Ac fel hyn oedd Thomas, mewn ffordd taith ydy dod i ffyr i lot o bobl. Lle mae Duw ar waith, lle mae yna wirionedda'n cael eu cyflwyno, lle da ni'n llawn amheuaeth weithiau. Ond wrth i ni glywed y newyddion syfrdanol am gariad Duw, mae Duw yn tywys ni i ffyr. Peidiwch â chefnu oherwydd bod gennych chi amheuaeth. Mae'n rhan o broses dod i ffyr, bod ni'n gofyn cwestiynau, bod ni yn amheus am ddigwyddiadau, a bod yr Efengil yn herio ni i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly oedd Thomas mewn pa i'r sy'n ni gallu rhoi mewn yma? Penbleth.
penbleth. Rwan ta, dyma yna wythnos yn mynd heibio ar nos Sul dilynol neu'r dydd Sul dilynol, a dyma pam bod ni'n addoli ar ddydd Sul, oherwydd bod Iesu Grist wedi ymddangos fel hyn, oherwydd bod yr ysbryd wedi dod ar y Sul. Oedd y disgyblion eto hefo'i gilydd yn yr uwch ystafell, a dyma Iesu yn ymddangos yn y canol. Deud tangnefedd i chi, shalom, medda fo. A tro yma, dyma fo'n cymryd sylw arbennig o Thomas. A dyma fo'n mynd at Thomas, oherwydd oedd yn gwybod be oedd Thomas wedi ddeud. Ac yn ymwybodol hefyd o'r frwydr ysbrydol yn ei galon o i gredu. Oedd o wedi bod hefo Iesu Grist am 2 blynedd. Oedd o wedi gwrando ar ei ddysgeidiaeth o. Oedd o wedi gweld sut oedd o'n ymwneud â phobl. Oedd o wedi weld ffordd oedd o wedi cyflawni gweithiau. Ac eto, doedd o ddim yn gallu credu. A dyma Iesu yn mynd at Thomas ac yn dangos yr ôl yn ei ddwylo ni ar ddyna. Edrych ar fy ystlys ar yn ochr, ti'n gweld y graith yn y fan yma. A paid â bod yn anghredadyn, paid â bod yn berson sydd ddim yn credu, ond bydd yn gredadyn, bydd yn berson sydd yn credu yno fi ac yn yr atgyfodiad a bod fi nawr yn fyw. A dyma Thomas yn y fan honno yn credu ac yn sylweddoli mae Iesu oedd y Meseia, mab Duw. A dyma fo'n deud y frawddeg bach drawiadol, fy arglwydd am Duw, am Iesu Grist. Cofio dechrau Ioan, yn y dechreuad yr oedd y gair oedd gyda Duw a Duw oedd y gair. Bod Iesu yn Dduw yn un o'r drindod, yna ddirgelion, ond eto mae Thomas yn cydnabod farglwydd am Duw. A dyna'r her, un o'r heriau hanes Thomas ydy paid â bod yn anghredadyn. A mae'n negas i'n cymdeithas ac i'n Cymru ni heddiw yma. Peidiwch â bod yn bobl sydd ddim yn credu. Dewch i gredu. Oherwydd yma, mae yna newyddion da. Yma, mae yna obaith. Yma, mae yna gadwedigaeth. Yma, mae yna gymdeithas. Yma, mae yna gariad. Peidiwch â cefnu ar hyn i gyd. Mae'r Iesu'n deud, credwch yno fi. A dyma fy'n gofyn y cwestiwn, ai am i ti fy ngweldi yr wyt ti wedi credu? A na i adael y fanna, Meiliad. Dewch i ni weddio. Arglwydd, da ni diolch i ti am gyfle i daddoli fel hyn ac am y newyddion da sydd yn yr arglwydd Iesu. Oherwydd yn aml, da ni'n cael yn llethu gan wybodaeth negyddol y byd yma. Ac am y newyddion drwg da ni'n ei gael byth a hefyd ar y cyfryngau. A mae gymaint o wybodaeth yn cael ei cyflwyno i ni. Fel yn bod ni'n ddryslyd, da ni mewn penbleth. Ond yn dy gwmni di ac yn sŵn y newyddion da Cristnogol, da ni sylweddoli fod na obaith di-ddarfod, fod na lawenydd nad oes neb yn gallu gipio oddi arna ni, a fod na newyddion i'w rannu gyda dynoliaeth yn gyffredinol, gyda Chenedl Cymru a phoblogaeth Caerdydd yn benodol, yn bod ni'n gallu gobeithio i'r dyfodol, yn bod ni yn presennol yn ddiogel oherwydd dy gariad di. Ac nid iddo anobaith a negyddiaeth a tywyllwch yda ni, ond iddo di, Duw cariad, Duw y goleuni, Duw perffaith. Iddo di yda ni drwy yr arglwydd Iesu Grist. A fod ganddo ni newyddion gwych i'w rannu gyda y byd anghennus hwn. Da ni'n meddwl am newyddion yr wythnos dwytha ynglyn â ffeilia Epstein a'r bobl oedd yn gysylltiedig â chamdrin merched ifanc. A'r modd yma bywyda'r merched hynny wedi cael ei dinistrio oherwydd trachwant pobl
oedd yn gyfoesog a chydag awdurdod a chydag grym. Ac fe weddion yn erbyn y math yna o rymustera dieflig sydd yn camddefnyddio cydyn, sydd yn sathru ar bobl fregus a gwan, sydd yn fodlon camddefnyddio y tlodion bydd iddyn nhw'i hunan. A da ni'n gwybod nad dyma di ffordd dy deyrnas di. Ond fod y deyrnas di yn hannog ni i warchod dros y bregus, i barchu ein gilydd mewn cariad a cadfwynder a gofal. Da ni'n meddwl am yr gwrthdaro sydd byth a hefyd rhwng y cenhedloedd a'i gilydd a'r casineb da ni weld ar y newyddion. Lle mae Rwsia yn ymosod ar Ukraine, lle mae Israel wedi bod yn ymosod ar Gaza, lle mae yna ryfeloedd ac erlyd llym yn y dwyrain canol, yn Yemen, a Syria ac Iran. Nid dyma di dy ffordd di, Dad. Mae Iesu'n dod i'r canol ac yn dweud shalom, tangnefedd i chi. A ffordd dy deyrnas di ydy cymod a harmoni, a pharch, a cydweithredu, a heddwch. A mi o ti wedi rhoi dy head yn ein calonna ni mwyn i ni hyrwyddo a byw mewn ffordd wahanol gan ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Mae Cristnogion mewn rhai gwledydd yn cael eu herlyd a'i camdrin, a'i carcharu, a'i amharchu, oherwydd i bod nhw'n caru Iesu Grist. Da ni'n gweddio dros y 10 gwlad lle mae'n anodd dilyn yr arglwydd Iesu. A'n gofyn am nerth dros yn chwiorydd am brodyr sydd yn addoli y Sul yma, sydd yn dod at ei gilydd oherwydd y newyddion da, oherwydd fod yr ysbryd yn eu tywys nhw i dygeisio di ac i wasanaethu teyrnas Iesu Grist. Atal llaw y bobl hynny sydd yn hyrwyddo teyrnas y tywyllwch, nid dy deyrnas di. Fe weddiwn hefyd dros yn gilydd y bore yma. Da ni'n gweddio dros Eglwys Ebenezer a'i gweithgarwch, a'i dasliadau, a'i bwriad i rannu y newyddion da. Dyro dy law ar yr holl weithgareddau yr wythnos yma. Da ni'n gweddio dros holl eglwysi Caerdydd, o bob iaith a thraddodiad a diwylliant, gan ofyn y byddi di mewn ffordd arbennig yn y dyddiau hyn, yn ei bendithio nhw yn ei gwaith. Da ni'n cofio am yr eglwysi cyfrwng Cymraeg eraill hefyd yn yr ardal. Yn gweddio dros Salem, a Crwys, a Tabernacl, a Bethel, a Dewi Sant, a'r Eglwys Gatholig, a'r Eglwys Efengylaidd Gymraeg, ac unrhyw un dwi wedi anghofio ei henwi. Bendithia'r gwaith drwy gyfrwng y Gymraeg, fel yn bod ni ran o'r dystiolaeth arbennig sydd ganddo ni, i'n cyd Gymru yn y ddinas hon. Cofiwn am yn teuluoedd, mae rhai ohonan ni'n gofalu dros aelodau o'r teulu, mae rhai ohonan ni yn poeni am aelodau o'n teulu. Fe wyddost amdanyn nhw a fe gyflwynwn nhw yn dyner i ti. Da ni'n meddwl am yn aelodau sydd yn sâl heddiw yma. Y rhai sydd mewn oedran mawr, gofala drostyn nhw, a gad i ni'n ei fod yn ffrindiau iddyn nhw. A da ni'n gweddio dros y Galarys, a'n gofio'n arbennig am deulu Betty Wyn Davies. Gad iddyn nhw sylweddoli fod gobaith fod goleuni drwy atgyfodiad yr arglwydd Iesu. A da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist a'n dysgod i weddio gan ddweud ein tân rhywyd yn y nefoedd, sancteiddio'r y deyrnas, greledd dewyllus, fel yn y nef, dyroi ni heddiw i barod. Fel yn ni ddamba i'r bai o drosero i hynny. Rhaid yn
glyn i brawf, ond gwared ni'r Amen. Newyddion da, nawn ni ganu, ac yna gynnau bwt 5 munud i gloi. Iesu ei hun yw ngobaith i ei waed sydd yn ddangori. Diolch. Rwan ta'r cwestiwn i Thomas oedd, a am i ti fy ngweld i rwy ti wedi credu? Sa'n chi'n meddwl sa Iesu wedi dweud rhywbeth gwahanol bysach ar ôl be oedd Thomas newydd wneud? O da iawn, Thomas. Ti wedi credu. Oedda ti'n aman ystod yr wythnos, ond rwan mi wyt ti wedi rhoi dy ffydd yna i, a wedi cydnabod fy mod i'n arglwydd ac yn dduw. Ond nid dyna ddido fod dyma Iesu'n dweud, a am i ti fy ngweld i wyt ti wedi credu? Be fysa'ch atab chi, Iesu, i'r cwestiwn? Be fysa'ch chi di ddeutha fo? Peidiwch bod yn swil, mae'r atab yn ddigon amlwg.
Da iawn, Eilir. Ia, dyna fysa Thomas wedi dweud, sa fod i cael cyfle i atab, ond da ni'n clywed atab Thomas. Ia, oherwydd syl cynt oedd o wedi dweud, os na gael weld am llygyd fy hun, na i beth gredu. A dyma Iesu'n gofyn y cwestiwn, wythnos wedyn, ai am i ti fy gweld i o ti wedi credu, a dwi'n tybio, ond nychymig i ag Eilir ydy hyn, na i atab o fysa, ia, oherwydd bod fi wedi weld ti heddiw yma, dwi wedi credu, oherwydd falla welis i dy gorff di. Ond rwan dwi'n dyweld ti yn fyw, a dyfod ti wedi concro marwolaeth. Ond nath Iesu ddim yn melaethu. Dyma fo jyst yn dweud y frawddeg oesol am beth. Gwyn ei byd yr rhai agredodd heb iddynt weld. So mi oedd y disgyblion cyntaf yn freintiedig iawn o fod yn llygad dystion. A na i wneud y pwynt yma eto, fod yr Efengyla yn gofnod hanesyddol o bethau ddigwyddodd ac nid mytholeg llenyddol. Ac ar hyn mae'r dystiolaeth Gristnogol yn sefyll, sef bod y bobl yma wedi gweld y pethau yma a wedi ysgrifennu amdanyn nhw fel llygad dystion. Ac oedd Thomas yn un o'r llygad dystion. A dyma Iesu yn deud y frawddeg sydd yn ganlondid i bob cenhedlaeth o Gristnogion. Gwyn ei byd yr rhai agredodd heb iddynt weld. Cos mae'n cynnwys y Cristnogion yn llyfr yr Actau. Mae'n cynnwys y Cristnogion yn Ethiopia yn yr ail ganrif. Mae'n cynnwys y Cristnogion yn yr Aifft ac yn yr Eidal ac yn Rhufain. Mae'n cynnwys y Cristnogion yn nes ymlaen yng ngwledydd Ewrop. Mae'n cynnwys y Cristnogion dros y canrifoedd. Mae'n cynnwys y Cristnogion sydd yn addoli yng nghanolfan yr Eglwys Newydd bore yma. A mae Iesu Grist yn dweud wrtha ni, gwyn eich byd chi bobl Ebenezer. Gwyn eich byd chi, oherwydd da chi wedi credu heb weld ar dystiolaeth yr rhai hynny sydd wedi rhannu y newyddion da. A mae mor hyfryd 2000 o flynyddoedd yn ôl, ystyried fod Iesu yn meddwl am ei bobl 2000 o flynyddoedd yn ddiweddarach. Pobl ddi-nod, pobl sydd yma am eiliad yn hanes y cread fel chi a fi. A bod Iesu'n dweud, gwyn eich byd chi, am roi eich ffydd yndda fi, yr un a fi farw drosta chi, yr un atgyfododd, heb i chi weld. O'n i'n sôn eiliad yn ôl bod yr Beibl yn gweithredu ar y ffaith fod yr hyn sydd yn yr Efengyla'r Actau yn eiriau llygad dystion, witnesses, eyewitnesses. A mae Iesu mae Ioan ar ddiwedd y benod yma yn ategu y syniad ar y sleid nesaf. A mae Ioan yn sgwennu, y prif beth nes i rannu gyda chi yn Efengyl Ioan, oedd beth dderbyniais i, sef bod y Meseia wedi marw, dwi wedi mynd i 1 Corinthiaid yma, Actau yma. Mae Paul yn deud yr un peth, a mae Ioan ar ddiwedd i benod. Prif beth nes i rannu gyda chi oedd beth dderbyniais i, sef bod y Meseia wedi marw dros yn pechoda ni, fel mae'r ysgrifau sanctau yn dweud. Yna i fod o wedi gladdu, i fod o wedi godi nôl yn fyw ddeuddydd wedyn, fel mae'r ysgrifau'n dweud. Wedyn bod Pedr wedi weld 12 disgybl, ar ôl hynny cafodd ei weld ar yr un pryd, gan dros 500 o'n brodyr a chwiorydd ni sy'n credu. Mae'r rhan fwyaf ohona nhw dal yn fyw heddiw, bod rhai bellach wedi marw. Yna gwelodd Iacob a'i gynrychiolwyr eraill i gyd, ac yn olaf Hesu ei weld, fi yr erthyl o apostol. Felly mae'r syniad o lygad dystion gan y Paul hefyd. Mae'r holl bobl yma wedi gweld o, ac wrth gwrs alla darllenwyr cyntaf Corinthiaid 15 bod wedi mynd i weld pobl. Deud, di o wir? A mi fysa nhw wedi tystio.
A dyma ddigwyddodd i Thomas. A dyma oedd y cwestiwn a ofynnwyd. O na, dyma i Ioan 20. O'n i wedi cael nhw ffordd chwith. Gwelodd y disgyblion Iesu a gwneud llawer o arwyddion gwirthiol eraill. Ond dwi ddim wedi ysgrifennu amdanyn nhw, lot mwy i ddeud. Ond mae'r cwbl sydd wedi ysgrifennu mwyn i chi gredu. Mae Iesu ydy'r Meseia, mab Duw. Pan fyddwch chi'n credu, byddwch chi'n cael bywyd drwy awdurdod A am I ti fy ngweld di, rwy ti wedi credu. Mwyn I enw. Amen. A dewch I ni ganu gloi y bore yma. Wr clwyfiedig oen fy niw, wrthodedig un. Diolch yn fawr I chi. Diolch I Rachel am gyfeilio. Diolch am y sawl sy'n paratoi paned bob bore dydd Sul. Da ni gwerthfawrogi hynny fawr. Roswch chi gael paned. Mae'n y gyfeillach yma os da chi eisiau gofyn cwestiwn am y cwestiwn bore yma am ychydig funudau. Does dim rhaid clirio'r cadeiriau oherwydd fod yr eglwys arall yn dod. Gawn ni rannu'r gras efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw
Cymdeithas yr Ysbryd Glân.